otsü kaket zülur Paulo Coelhoi ashi, kenü na saktsü aser nai teti inyakna bilembatem inyaktsü atema joko mapang malitsü. Tang inyaka adokang. One day you will wake up and there won't be any more time to do the things you have always wanted. Do it now. Meimchir dak imya tamajungtibaji, metet sümunga sia odaktsür, tesülen menur külen sasa bilemba ya lir. Aiben asenoki tebenjem mapang ajak amajok nung lalua sidaktsür, asen tashi lula kümer külenang, atangji asen teinyaktsütemji bilema aser rajema arur, saka mapang tajungji sia tokera lir. Shingaia mapang nung tesüleni mutet, saka asenok ajaki meranga inyaka tejakleni otettsü maongka kasa ajak nem agüja lir. Anungji, tanü anema alidang mapang tajung ajak alangzüka, ilunga mapatem inyaka yudi arung ta ayongzüker.